Welcome to EIL, English Indonesia Language Channel. Topik kita kali ini report teks tentang Indonesian fauna. Cendrawasih, the bird of paradise. Normally found in Papua, Eastern Australia, New Guinea, and New Zealand, cendrawasih is the Indonesian word for bird of paradise. Biasanya ditemukan di Papua, Australia Timur, New Guinea dan Selandia Baru. Cendrawasih adalah kata dalam bahasa Indonesia untuk burung cendrawasih. Physical description. Normally, the length of a cendrawasih reaches up to around 13 inches. Known for its extravagantly gorgeous feathers extending from the beak, wings, or head, cendrawasih also have long bills and strong feet. It has different colors all over its body, ranging from yellow and blue to red and green. However, the beautiful feathers are common properties of the male species only, as they need them for mating, to appeal to the female birds. Deskripsi fisik. Normalnya, panjang seekor cendrawasih mencapai sekitar 13 inci. Dikenal dengan bulunya yang sangat indah mulai dari paruh, sayap, atau kepalanya, cendrawasih juga memiliki paruh yang panjang dan kaki yang kuat. Ia memiliki warna yang berbeda-beda di sekujur tubuhnya, mulai dari kuning dan biru hingga merah dan hijau. Namun, bulu yang indah hanyalah ciri umum dari spesies jantan saja, karena mereka membutuhkannya untuk kawin, untuk menarik perhatian burung betina. The male birds will show off their wide and striking feathers, while dancing a graceful courtship movement to charm the heart of the females. In contrast, the females' feathers lack in color. They have dull feathers to protect them when laying eggs and raising their young ones. Most cendrawasih are polygamous, although some also mate for life. Interestingly, monogamous male cendrawasih are dull in color, just like the female. Burung jantan akan memamerkan bulunya yang lebar dan mencolok, sambil menari-nari gerakan pacaran yang anggun untuk memikat hati sang betina. Sebaliknya, bulu betina tidak mempunyai warna. Mereka memiliki bulu kusam untuk melindungi mereka saat bertelur dan membesarkan anak-anaknya. Kebanyakan cendrawasih berpoligami, meski ada juga yang kawin seumur hidup. Menariknya, cendrawasih jantan monogami memiliki warna kusam seperti halnya betina. Myth surrounding the bird. Local tribes have long believed that cendrawasih has mystical properties. Hence, their feathers are used as decoration for heads and clothes during local cultural ceremonies. Mitos seputar burung. Suku setempat sudah lama mempercayai bahwa cendrawasih mempunyai khasiat mistis. Oleh karena itu, bulunya digunakan sebagai hiasan kepala dan pakaian pada upacara adat setempat. Conserving the bird of paradise. Notable for its beautiful feathers, unfortunately they are constantly a target of illegal hunting and is nearly on the edge of extinction. They being killed by arrow, taken to be sold in malls or hotels openly for their feathers. Besides, to be kept as a pet, causing many people want to trade this beautiful birds. In Jakarta, one bird can be sold even more expensively, compared to the ones in Papua, ranging up to $600. Melestarikan burung cendrawasih. Terkenal karena bulunya yang indah, sayangnya mereka terus-menerus menjadi sasaran perburuan ilegal dan hampir punah. Mereka dibunuh dengan panah, dibawa untuk dijual di mal atau hotel secara terbuka untuk diambil bulunya. Selain itu, karena dijadikan sebagai hewan peliharaan menyebabkan banyak orang yang ingin memperdagangkan burung cantik ini. Di Jakarta, satu ekor burung bisa dijual lebih mahal lagi dibandingkan di Papua, yang berkisar hingga $600 Amerika. Although still using cendrawasih's feathers as a local ceremonies, trading has been banned by the Indonesian government. Unfortunately, not strictly enough, since the demand is still high. Bali Safari Park has played a major part in the conservation of endangered species, including the cendrawasih. Visit the park to get up close with this stunning bird and other wild animals from around the world. Meski masih menggunakan bulu cendrawasih sebagai bahan upacara setempat, perdagangannya telah dilarang oleh pemerintah Indonesia. Sayangnya, belum cukup ketat karena permintaan masih tinggi. Bali Safari Park telah berperan besar dalam konservasi satwa langka, termasuk cendrawasih. Kunjungi taman untuk melihat lebih dekat burung menakjubkan ini dan hewan liar lainnya dari seluruh dunia.